Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no yuav los tham txog ua tsev tshooj Hmoob lub ntxa, kuj yog ib zaj tshwm sim tau rhiab rhiab ib ce thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mloog nyob li nram qab no seb zaj no ho yuav los txaus ntshai npaum li cas. Txawm nyob rau xyoo 2016-17 ntawd peb yog cov tub Hmoob uas tuaj mus ua hauj lwm nyob rau sab moos Looj Ceeb los yog lub nroog Looj Ceeb lawm pib tshiab. Lub sij hawm thaum no no ces peb tuaj mus ua hauj lwm nyob rau lub moos Looj Ceeb los yog lub nroog Looj Ceeb ntawd no mas, los nyuam qhuav qhib siab ces txawm tsis tau muaj chaw nyob ces cov nom cov tswv txawm mus nrau ib phab niag roob puag sab puag tim ntug zos, ua ib co hom phav los yog ib co dormitory rau peb sawv daws tuaj mus nyob ua hauj lwm no. Mas sij hawm thaum no ces kuv yog cov Hmoob ua ib txwm nyob rau sab moos Cab ntawd ces kuv yeej yog phab nab ngas laus lawm thiab yeej muaj poj niam tub se khov kho lawm. Ces lawv txawm xa kuv tuaj mus nyob rau moos Looj Ceeb los yog lub nroog Looj Ceeb no ces peb tuaj mus ua hauj lwm rau nyob rau lub nroog Looj Ceeb no na. Ces thaum peb tuaj mus nyob ntawd mas peb nyob tej nyuag hoob thaum los yog tej nyuag tsev so ti ti coob coob leej nyob ua ke puag nram nroog nram no. Ces lawv hais tias tom ntej no yog lawv ua tau cov hom phav ntawd no ces faib peb, peb yuav tau mus nyob rau puag pem cov hom phav los dormitory puag tim ntug zos ntawd, mam li tuaj ua hauj lwm nyob rau ntawm lub niag hoob kas ntawm nroog ntawd no. Ces peb tuaj ua hauj lwm los txog rau puag tom qab thawj tsam xyoo 2017 ntawd lawm los ces lawv mam ua tau lub hom phav ntawd no mas yog ib lub dormitory lawv ua ces lawv muab ib lub niag ncaj qaum roob qis qis puag tim ntug zos tid nrau tus tub rau puag nram ub ces lawv txawm ua tau ib co hom phav ntev ntev muaj li xya yim cuaj kaum tawm hoob rau puag nraud. Ces muaj ob lub niag tsev ntev ntev ces tej lub hoob tej hoob ntev ntev rau puag nrad lawm thiab. Ces lawv txawm faib peb cov phab nab ngas los yog cov tub ntxhais Hmoob tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv no los mus nyob ib leeg ib chav ib leeg ib chav. Yog tus twg ho nws twb muaj poj niam tub se muaj khoj khua lawm no ces ib leeg nyob ib chav. Ho yog cov tub ntxhais hluas tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj me nyuam tsis tau muaj txiv no ces ob leeg peb leeg nyob ib chav no. Ces sij hawm thaum no kuv yog ib tug phab nab ngas los yog kuv yog ib tug tub ua hauj lwm yeej laus lawm thiab na, yeej muaj poj niam tub se lawm ces lawv txawm faib tau ib chav nyuag puag tom ntug tshaj plaws rau kuv. Lawv hais tias, koj ua laus lawm thiab ces koj muaj poj niam me nyuam thiab ces tej thaum koj coj poj niam me nyuam tuaj ces koj nyob rau puag tom ntug tom koj, es thiaj li tsis neeg phov phov es tsam koj nyob ib leeg rau puag tom koj ces koj thiaj li nyob xab ngov thiab thiaj li tsis toog toog koj ntsej no na. Ces lawv txawm faib tau ib chav puag tom ntug tshaj plaws rau kuv. Ho ntawm qhov kuv nyob no ces yog lub roob laug kiag puag pem los twb nkaus rau ntawd, ho txoj kev tuaj puag nrad tuaj mas tuaj sab nram ub tuaj rau tom no lawm. Ces kuv nyob kiag rau puag tom qhov kawg lub roob yeej laug zoo zoo pem los ces saj zog rau ntawd ces kuv chav ces chav kiag ntawd, tiam sis lawv yeej ua lub tsev ntev ntev ntawd rau puag nram rau lub caj qaum roob rau nrad lawm. Ces kuv nyob rau chav kawg nkaus puag pem uas yuav ti rau pem pob tsuas av lawv xuas tsheb khawb pem no los mas. Ces peb los nyob ces sij hawm thaum no ces kuv tuaj ua hauj lwm tau ob xyoos ua ntej ntawd ces kuv yeej coj kuv ib tug ntxhais muaj hnub nyoog 14 xyoos tuaj nrog kuv nyob lawm thiab. Kuv muaj ib tug tub muaj hnub nyoog 10 xyoo ces nyob rau puag tim zos ces nws txhoj txhoj pob thiab khib khib dwb ces kuv txawm coj tuaj nrog kuv nyob nyob rau lub moos Looj Ceeb ntawm no tuaj kawm ntawv ntawm no. Ces thaum no ces peb nyuam qhuav sau nra los mus nyob thawj thawj hmo ntawd xwb lawm ces peb nyuam qhuav sau nra tu khoom tag los rau lub chav pw no ces sij hawm thaum no no mas cov neeg tuaj ua hauj lwm uas yuav nyaib tsaws chaw los pw tshiab no ntawm lub hom phav lub dormitory los ua tau tshiab tshiab no no mas nyias yeej ntseg nyias khoom vij vij vooj vooj los li os. Lawv faib ib leeg ib hoob tas lawm ces yeej los npaj ces ua tej nyuag tsev taws tsev mov nroo pes ntws ces nyias los mus nyob nyias chav ntws nroo ntws rau puag tom ub thiab ib lub sab nram hav zog nrad los neeg yeej los nyob nroo ntws qw nroo ntws nrad lawm. Ces peb ntseg ntseg khoom hnub ntawd kuv nco tias yog hnub vas thiv no ne, rau qhov tias peb ntseg khoom tsuag tsuag ces tag kis peb yuav mus pib ua hauj lwm lawm ces tsis khoom lawm no na. Thiab kuv ob tug me nyuam yuav mus kawm ntawv nyob rau hnub vas cas npaj nres ntawd lawm thiab ces yuav tsis khoom thiab no ces hnub vas thiv tsaus ntuj ntawd ces peb ntseg ntseg khoom ces twb tsaus ntuj zuag peb mam ntseg tag os. Ces peb ntseg tag nrho los rau hauv tsev xwb ces peb txawm los phaj hmo noj ces tshab nraum zoov mas tab tom li qaib nce chaw pw nroo pes ntws ntawd ntag los. Cas txawm hnov khiav pib pauj pib pauj pib pauj pib pauj sab puag pem pob tsuas av es tsis muaj neeg nyob pem lawm na, qhov ntawd ces peb hoob los kawg nkaus rau ntawd lawm. Ces mus ntawd rau pem ces yog pob tsuas av ces lub roob rau puag pem ub lawm xwb, saj zog rau ntawm qhov peb nyob rau nrad ntag. Ces khiav pib pauj pib pauj pib pauj pib pauj tod los ces ti nkaus ntawm peb lub qhov rooj ces hnov khob khob qhov rooj sab nraud koj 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 no sab nraud. Ces kuv txawm hais rau kuv tus ntxhais hlob lub npe hu Maiv hais tias, Maiv, Tsis yog koj cov phooj ywg tuaj saib koj los no na, rau qhov tias kuv tus ntxhais hlob hu Maiv ntawd mas muaj hnub nyoog 14 xyoos twb txawj txawj tham hluas nraug rau dig lawm thiab. Tiam sis ib txwm peb tuaj nyob rau puag nram cov hom phav qub puag nram nroog chaw ua hauj lwm ntawd no mas yeej tsis muaj hluas nraug tuaj xauj nws li. Ces thawj thawj hmo peb los nyob ntawd no xwb ces txawm los khob lub qhov rooj koj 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 no ces kuv txawm tias Maiv, tawm mus saib saib puas yog koj cov phooj ywg los leej twg tuaj saib koj, ua cas ho tsaus ntuj zuag no leej twg tuaj saib koj no na. Thaum no kuv nyuag ntxhais txawm tawm plaws mus ces mus qhib plho qhov rooj saib ces nws hais tias nws pom zoo nkaus ib tug me nyuam yaus na, cia li dhia khiav dub lus ploj ntais rau tom uas sab tom mos kaum tsev uas kawg nkaus tod yuav mus rau pem pob tshav av na, mas rau qhov tias peb chav ntawd ces chav kawg nkaus ne, lub tsev ntev ntev rau puag nram ub ces peb chav ntawd yog chav kawg nkaus. Khiav ploj ntais tau tom tog tsev tod lawm ces kuv tus ntxhais Maiv nws txawm lawv tias txiv, xyov leej twg tus me nyuam tiam sis cas ho tsis khiav mus rau puag nram cov chav Hmoob thiab Nplog pub thawj nyob coob coob puag nrad, khiav ploj ntais rau tom tog tsev tod hav fab thiab pob tshav av rau pem xwb cas nws ho nkaum rau tod. Koj sim nqa teeb mus saib saib yog leej twg no na. Ces sij hawm thaum no ces kuv sawv nkaus lub niag teeb tsom tawm plaws tuaj mus ces tuaj mus nyem teeb saib tsuag tsuag tod tag tsis pom muaj leej twg li, twb tsis tau tsaus ntuj heev thiab. Kuv saib mus rau sab puag tom hav fab los ntsiag to tsis muaj leej twg ne, ces kuv txawm tias tej zaum ntshe koj qhov muag txaij los yog li cas xwb no ces peb txawm rov qab los nyob lawm. Rov qab los nyob ces peb txawm los ua hmo tsuag tsuag noj tag ces peb nce chaw pw mas lub chav ntawd mas nws ua tib lub chav loj loj xwb ces cia li pua chaw ntawd ces pw ntawd xwb. Ho sab nram hav zog ces lawv ua ib chav hoob pw rau nrad ces kuv ob niag ntxhais thiab ob niag me nyuam txawm pw rau sab nrad ho kuv ces kuv cia li pw ntawm lub niag chav hoob thoom loj loj ntawd xwb. Ces thaum no cas peb twb pw ntsiag tag los rau thawj tsam li 9 moos 10 moos ntawd lawm lauj, ces sab ntawm peb nyob ntawd rau nrad cov neeg nyob coob coob cov hoob sib puas ciam kiag ntawd rau puag nrad ces pw ntsiag tag lawm. Ho sab nraum zoov no mas yeej txawm taws teeb tsis ncaj iab rau sab nraud, taws teeb taws fais fab rau sab nraud ces kuv txawm pw twb tsis tau tsaug zog, kuv muab xov tooj los kov kov cas kuv hnov zoo nkaus ob tug niam txiv Hmoob peb lug plig plo plig plo plig plo sab tom tog tsev uas sab tom kawg nkaus yuav mus pem pob tshav av thiab hav fab sab tod los ntawd los. Piav lus thiab los zoo nkaus npij npawj npij npawj khau npij npawj sib tham lus li loos li loos li loos tod los ntawd. Tham lus li loos li loos li loos los ti nkaus ntawm peb lub qhov rooj uas yuav nkag los rau hauv peb chav pw hauv no ces txawm cia li los tham lus rau sab nraud. Tham lus li loos plig plo plig plo li loos li loos zoo nkaus li muaj neeg sib tham nraud ntag. Ces mloog tsis tau li ne, pab yog leej twg ne, yeej tham lus nrov tsawv ntag. Tiam sis mas mloog tsis tau ib los hais tias ob tug ntawd yog tham dab tsi tiam sis zoo nkaus neeg laus na. Tham plig plo plig plo plig plo plig plo vij vij voj voj sab nraum qhov rooj sab nraud ntag ces kuv xav tias pab niag twb yuav los mus rau ib tag hmo thawj tsam li 9 moos 10 moos neeg pw ntsiag tag rau li no thiab niag puag tim ntug zos no leej twg khub niam txiv twg ne, sib ceg los yog li cas ces mus sib cav vij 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 vooj nraum qhov rooj sab nraud. Ces kuv mloog ntev tsawv thawj tsam li 10 tawm nas this lawm lawv yeej piav lus plig plo plig plo plig plo li loos li loos ntawm qhov rooj kiag rau sab nraud. Tiam sis mloog tsis tau ib los li xyov yog neeg tham dab tsi li. Ces kuv txawm xav tias yuav tsum yog neeg paub kuv xwb. Es tej zaum ntshe ob niam txiv sib ceg niag tsaus ntuj ntuj teb tag hmo na sawv tuaj ntag. Yeej yuav tsum yog cov neeg paub kuv sab sab nraud twb taws fais qhov muag teeb fais ntsa iab li ntawd ces kuv sim qhib qhov rooj mus saib saib yog leej twg no. Yog kuv sawv tsees ces kuv txawm nqa kiag kuv lub xov tooj ces kuv mus qhib plho qhov rooj saib kiag sab nraud pawv ntsiag to tsis pom leej twg li ne. Saib puag nram ub uas cov chav uas nyob puab kiag kuv chav ntawd lub tsev ntev ntev rau puag nrad neeg nyob coob coob pw coob coob rau puag nrad, ntsiag to yeej tsis muaj neeg tawm nraum zoov li. Kuv thiaj xav tias pab cas tib pliag ntshis ntawd xwb kuv nyob sab hauv twb hnov tham lus li loos li loos zoo nkaus ob tug niam txiv sib sib ceg sab nraum no na. Es yog kuv qhib plho lub qhov rooj nrov qeb ntawd tawm plaws tuaj txog xwb cia li yaj ntshis ploj ntais ntawd lawm yog tub sab los yog leej twg tuaj soj peb ne no ces kuv rov qab los nqa teeb nyem sab ntawd rau tom tog tsev yuav mus rau pem pob tsig av. Nyem tag sab tod xauj sab nram qab tsib taug puag nraum tej hav fab tag tsis muaj leej twg thiab. Npab cas tsis tshua tau luag ne, yog dab tsi pheej los piav lus plig plig plos plos thiab thaum tsaus ntuj ntawd pheej los khob qhov rooj li ntawd ne, ces kuv txawm tsis tshua tau luag. Ces kuv txawm nkag mus rau nram chav pw, lawv ua ib lub niag chav uas me tsawv rau sab nrad ces ua ib hoob pw me me no los mas. Ces kuv ob tug ntxhais pw rau sab nrad ces kuv pw sab nraum zoov no xwb. Ces sij hawm thaum no txawm tsis tshua tau luag ces kuv txawm xav tias niag los nyob tshiab no thiab xwb ces tsis tshua tau luag ces cia kuv mus nrog kuv ob niag ntxhais pw nrad no ces kuv mus txog nrad ces kuv txawm muab kuv tus ntxhais hlob kom nws txav rau sab tim ub. Ces kuv txawm pw sab tim rooj txag tim no ces kuv tus ntxhais tus tub es muaj hnub nyoog 10 xyoo ntawd txawm nrog kuv pw ntawm kuv ib sab ces wb ob txiv tub pw ntawd ho kuv tus ntxhais hlob pw sab tim ub lawm. Ces peb txawm pw lawm. Peb txawm pw, ces peb pw pw hmo ntawd ces kuj pw tsaug zog thiab, niag ntsaig khoom sab sab thiab ces peb pw tsaug zog li thiab. Ces peb pw pw los mus rau puag thaum yuav kaj ntug thawj tsam li 4 moos 30 ntawd lawm los ces twb hnov qaib qua nroo pes ntws lawm ne. Qaib qua nroo pes ntws ho koj saib puag saum tej uas mom kaum tsev mas twb pom ci ci nroo pes ntws zoo li yuav pom kev ntawd lawm ntag los. Cas kuv mloog cas sab nraum ntawm peb chav pw yog sab hauv lub txaj pw hauv lawm ces muaj lub qhov rooj qos rau thiab. Ho peb pw ces peb yeej tua fais tsaus ntuj dub nciab lawm ne thaum no na. Ces kuv mloog rau sab nraum chav peb ua noj sab nraum no na ces peb yeej ua noj kiag nraum lub hoob thoom loj loj nraum no li os. Cas kuv mloog cas leej twg ntxuav lauj kaub tais diav, muab peb cov lauj kaub tais diav ntawd ntxuav mas khij khij klag klag zoo nkaus li nws twb sawv los ua tshais na. Zoo nkaus li nws twb sawv los ua tshais es twb nkag tau los hauv peb lub tsev lawm na, twb sawv los tau los ua tshais sab nraum hoob thoom es lub tsev ntawd ces yog chav sab nraud lawm xwb na. Es peb ntsia fais fab peb ua mov noj thiab ua lauj kaub fais rau sab nraud no ces twb sawv los ua tshais ho lauj kaub tais diav nrov nroo pes ntws thaum mov nrov nroo pes ntws ho mus kev npij npij npawj npawj nraud lawm ntag. Ces kuv txawm xav tias ub cas txhua niaj txhua zaus es kuv tus ntxhais hlob es yuav yog yus sawv los ua ntej yus mus los ua tshais yus mam tsa nws sawv xwb mas cas npaj no peb los nyob rau lub niag hom phav, lub niag dormitory tshiab no xwb, thawj thawj hmo no xwb es kuv tus ntxhais yuav mus nquag tas npaum. Ntshe yog tag kis no yog hnub niag Monday vas cas ntawd lawm thiab ntshe yog kuv tus ntxhais yuav muaj mus kawm ntawv ntxov npaum cas nws sawv ntxov tag npaum no twb tsis tau pom kev huv twb sawv los mus ua tshais lauj kaub tais diav nrov nqaj to nraum no lawm. Tiam sis kuv ntsia ntawm lub qhov tsev khoob tuaj rau sab nraum hoob thoom hoob loj loj chav peb nyob nraum no na, cas tsaus ntuj dub nciab xwb tsis taws fais li. Pab yog ua cas ne, ntshe yog kuv tus ntxhais nws pab yav fais fab nws txuag fais fab kom peb txhob poob nyiaj ntau los yog ua cas npaum cas nws tsis taws teeb li ne. Kav liam lauj, yog nws twb sawv los mus ua tshais lauj kaub tais diav nrov nroo pes ntws ntawd lawm ces kav liam nws los mus ua nws, kuv pw ib pliag rau 5 moos 30 6 moos tej kuv mam sawv no. Ces kuv txawm cia li pw tsaug zog lawm lauj. Kuv pw tsaug zog ces kuv mloog ces sab nraum no ces yeej mus kev xij xij xuaj xuaj zoo nkaus li muaj neeg nyob rau sab nraum hoob thoom loj loj. Peb ua mov noj thiab peb nyob noj mov sab nraum no na, ces yeej mus kev xij xij xuaj xuaj ho ntxuav lauj kaub tais diav nrov nroo ntws nraum no zoo nkaus li kuv tus ntxhais los mus ua tshais sawv ntxov ntawd ntag lauj. Ces kuv txawm xav tias kuv tus ntxhais tej zaum nquag lawm lauj, los nyob lub tsev tshiab no ntshe yog nws nquag lawm nws los mus sawv ntxov los ua tshais thiab yuav mus kawm ntawv ces ntshe yog nws los ua tshais no na. Ces kuv txawm tsis sawv los xauj os, kuv txawm puag kuv niag tub muaj hnub nyoog 10 xyoo ntawd wb pw. Ces wb pw ces nws yeej nrov nws nqaj to nraum no lawm lauj, xyov nws nrov nws tav cas ces kuv pw pw kuv cia li tsaug ib tsig zog lawm lauj. Kuv tsaug ib tsig zog ntev tsawv lawm, thawj tsam twb los ib xuab moos lawm as. Ces kuv mam tsim dheev los saib puag saum tej qhov kab npwb, qhov tsev puag saud tej qho xi mas thiab kab npwb npog tsis tag ntawd na, cas twb pom ci ci pom pom kev tuaj lawm. Kuv mam li sawv tsees los tias tej zaum ntxhais ua tshais siav lawm lauj, tag kis no twb hnov lauj kaub tais diav nrov nroo pes ntws no ces sawv los seb tus ntxhais ua tshais li cas lawm, tsam tus ntxhais maj mus kawm ntawv no. Ces kuv sawv tsees los taws kiag fais kuv saib sab tim ntug es lub txaj ntawd mas tib chaw xwb ces wb ob txiv tub pw tim no, ho tus ntxhais hlob pw sab tim ub xwb. Cas kuv saib cas kuv tus ntxhais tseem pw kauv pam nruab nrees puag tid. Ces kuv txawm xav poob siab nthav tias pab ntshe yog kuv tus ntxhais sawv los mus ua tshais, ua tshais siav tsis tau pom kev nws rov qab los pw, cas nws twb hla ntawm wb ko taw txaj los rau tom no txawm tsis hnov nws mus nws los nws qhib qhov rooj li ne, ntshe kuv tsaug zog dhau lawm no ces kuv txawm qhib plho qhov rooj tawm plaws los saib sab nraum no. Ub, cas tsaus ntuj dub nciab xwb. Ces kuv mam li los taws teeb fais fab saib cas twb tsis tau ua tshais li. Thaum no ces twb los mus rau 6 moos lawm lauj, pom pom kev ntawd lawm ne. Ces kuv saib tej lauj kaub fais ntawm lub txee peb ntsaws ntsaws lauj kaub fais ua mov noj thiab ua zaub noj ntawd tej lauj kaub tais diav ntawd yeej tsis tau chwv txog li, yeej tsis tau ib qho mov li, tsis tau ua zaub li. Peb cov tais yeej tsis tau ntxuav li ces kuv txawm xav tias ub, cas txawv luaj li ne. Kuv mam tsa kuv tus ntxhais sawv los ua tshais ces peb noj tshais ces kuv txawm xav tias pab yog ua cas no ces kuv txawm noog kuv tus ntxhais hlob hais tias maiv, tag kis no thaum qaib qua nroo pes ntws thawj tsam li 4 moos 30 rau yuav 5 moos ntawd, Kuv twb hnov koj twb sawv los ua tshais lawm ne, lauj kaub tais diav nrov nrov ntws ho mus kev npij npij npauj npauj nraum chav nyuag loj loj nraum no ne, hoob thoom nraum no ne, es koj tsis tau sawv los no na. Ces thaum no kuv niag ntxhais tias, Ub txiv, kuv tsaug tsaug zog kuv yeej tsis hnov li yom, kuv hnov thaum koj tsa kuv xwb no ces ub tsis tshua tau luag lawm. Tsis tshua tau luag ces kuv txawm xav tias, Pab, es cas tag kis no kuv yeej tsim los meej meej lawm na, es cas hnov dab tsi los mus phov peb lub tsev heev tag npaum li ne no ces kuv txawm ntaus siab yau zog ces hnub ntawd peb ua tshais noj tag nyias kuj, kuv mus hauj lwm los ho kuv tus ntxhais thiab tus tub nkawd nyias kuj mus kawm nyias ntawv ces hnub ntawd peb los nyob ib hnub, hnub ntawd ces twb los mus rau yav tsaus ntuj thiab. Yav tsaus ntuj ces txawm tsis tshua tau luag ces peb txawm los ua hmo tsuag tsuag noj thaum ntxov ntxov ntawd ces nram tej ces Nplog thiab Hmoob thiab Pub Thawj tej txawm nyob nroo pes ntws nram cov hoob es puas ntawm peb hoob ntawd rau puag nrad. Lawv yeej nyob lawv ces peb ua hmo tsuag tsuag noj ces peb cov txiv tub rov qab mus pw ces kuv txawm xav tias tsis tshua tau luag ces rov qab mus nrog tus tub thiab tus ntxhais nkawd pw nyob rau hauv chav pw hauv rau qhov tias peb lub hom phab lub dormitory no mas nws ua tib chav loj loj mus rau puag nrad ces kem kiag tib chav pw rau nrad xwb. Ho puab kiag sab nrad rau tom ntej no ces yog qhov chaw ua zaub mov noj ces los pem no ces yog lub niag hoob thoom loj loj ntawd xwb. Tsis tshua tau luag ces kuv txawm mus nrog kuv tus tub pw sab nram hauv, ces peb peb txiv tub peb txawm pw rau hauv. Cas peb pw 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 twb tsis tau tsaug zog li thaum ntawd na. Thawj tsam li los mus rau 9 moos rau 10 moos ntawd thiab xwb los, ces txawm hnov piav lus sab tom peb tog tsev tod los mus lauj, yuav mus rau sab pem pob tsheb av na, piav lus li loo li loo li loo zoo nkaus li ob niam txiv sib sib ceg los yog npau npau taws dab tsi lauj. Me me moo me moo me moo tod los rau sab pem lawm. Nrov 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 los sab pem ces kuv txawm xav tias tej zaum ntshe yog muaj neeg tuaj mus yos kab nas tsuag los yog tuaj mus dab tsi los xwb no. Ces kuv txawm txia li tsis xoom cai qhov ntawd lawm ces kuv pw pw cas hnov lauj kaub tais diav nrov nrov nraum peb lub hoob thoom sab nraud. Hnov lauj kaub tais diav khib khleeb khib khleeb, ho hnov zoo nkaus mus kev npuj npawj npuj npawj npuj npawj sab nraud. Ces kuv mloog tseeb tseeb thaum no mas kuv tus tub puab pw puab ntawm kuv ib sab ntawd nws yeej tsaug zog lawm, ho tus ntxhais hlob nws pw sab tim ub tid los nws yeej tsaug zog lawm. Cas hnov zoo nkaus li neeg mus sab nraud ne, twb nkag tau los hauv peb lub tsev ntawd lawm, lub chav pw ntawd lawm na. Es twb nkag tau los nyob rau sab nraum hoob thoom es mus kev npuj npawj npuj npawj pheej kov peb tej lauj kaub tais diav ntawd. Zoo nkaus li tej miv tej dab tsi nkag tau los na, es pheej los tsuab peb tej lauj kaub tais diav hauv phaj nrov khib khleeb khib khleeb ntawd. Ces kuv txawm xav tias pab yog dab tsi ne, ntshe yog miv pob ua tsev twb zoo tag npaum no cas ho nkag tau los ne, niag xi mas qhov tag npaum no thiaj tsoo tau qhov twg los. Los yog tias muaj tub sab dawj tau peb lub qhov rooj es nkag tau los sab nraum hoob thoom sab nraud los pob no cas. Ces kuv txawm nyem lub xov tooj ces kuv txawm tawm fais kuv tawm plaws mus saib sab nraud ntsiag to tsis pom muaj dab tsi li. Npab cov txawv tag npaum li ne, ces txawm tsis tshua tau luag thiab lauj. Ces peb rov qab los mus pw lawm, pw ces hmo ntawd ib hmo ces tag kis twb yuav pom kev thawj tsam li 4 moos 30 rau 5 moos qaib qua nroo pes ntws ntawd, rov qab hnov phov sab nraum hoob thoom nraud li lauj. Hnov phov zoo nkaus li lauj kaub tais diav khib khab khib khab ho mus kev xuj xuaj xuj xuaj xuj xuaj zoo nkaus li muaj neeg nyob rau sab nraud es nws pheej sawv los zoo li phov lauj kaub tais diav ua tshais ntawd na. Ces npaj no kuv txawm tib xuab teeb rau sab tid, txaj sab tim ub tid, kuv tus ntxhais hlob pw tid, nws yeej pw nws tsaug zog, kuv pam lub nrees tid, o, tsis yog kuv tus ntxhais sawv los. Ces kuv sawv tsees mus saib saib yog dab tsi no. Ces thaum no ces kuv txawm taws kiag fais ces kuv sawv tsees mus, sawv tsees txog ntua rau sab nraud saib kiag cov fais tuag dub nciab tsis pom muaj dab tsi li, ntsiag to xwb. Ces kuv taws loo fais saib sab nraud pab tsis muaj neeg leej twg li. Ces kuv qhib kiag lub qhov rooj loj sab tom ub es yuav tawm mus rau nraum zoov lawm, qhib kiag qhov rooj mus saib kiag rau sab nraud ib puag ncig tag tsis pom muaj leej twg li. Npab yog dab tsi ne, pheej phov khib khaj khib khaum li ntawd ne, o, txawm tsis tshua tau luag lawm. Ces kuv txawm sawv los mus ua tshais, ces hnub ntawd yog hnub thib ob. Ces kuv los ua tshais tsuag tsuag siav tag nrho ces kuv tsa kuv ob tug me nyuam los peb noj tshais tag ces peb nyias mus nyias hauj lwm lawm thiab. Kuv pais hauj lwm ho nkawd pais kawm ntawv lawm ces hnub ntawd twb yog ib hnub ces twb los mus rau hnub thib peb yog twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm los. Yog twb yuav tsaus ntuj lawm ntawd ces thaum no ces peb nyiam nyiam kov qaib tas zog ne, nyiam nyiam kov cov qaib sib ncaws ntawd tas zog. Ces sij hawm thaum no kuv niag ntxhais txawm mus nrog lawv de zaub lawm ces tshuav wb ob txiv tub nyob ces kuv txawm nrog kuv cov niag phooj ywg kov qaib sib ncaws puag tom tiaj puag tod. Ces lub niag qhov rooj yeej tsis kaw no los mas yeej qos rau xwb ces kuv niag tub txawm los puag tom qhov chaw peb kov qaib tod los thawj tsam li 5 moos twb yuav tsaus ntuj ntawd ntag los. Ces nws txawm los ces nws los mus txog ntawm peb chav nyuag pw ntawd ces nws tib qhib qhov rooj no na. Nws tib qhib qhov rooj ces nws saib kiag hauv tsev cas pom ob niam txiv Hmoob hnav teb ce khaub ncaws Hmoob qub qub thaum ub nyob hauv peb tsev no lauj. Nyob hauv peb tsev lub niag hoob thoom es lub niag chav loj loj chav dav dav ntawd na, es tsis tau yog chav nram chav pw sab nrad na, es chav niag peb ua zaub mov noj thiab rau mov noj thiab pw thiab ua si saib nam ntawd na. Ob tug niam txiv Hmoob zaum kiag ntawd ntsia ntsoov tuaj rau kuv tus tub mas hnub nyoog 10 xyoo ntawd lawm. Ces nws txawm tau tib caws, thaum no mas thawj tsam li 5 moos lub hnub twb poob qho puag tim npoo ntuj xwb ne. Yeej txawm tau tib caws li ntawd ces nws txawm tawm plaws khiav khiav tuaj puag tom kuv ces nws txawm tias, Txiv, koj sim mus saib tom tsev seb yog leej twg es ob tug niam tais thiab yawm txiv laus laus es cas ho tuaj nyob tom peb tsev tom ne, yog peb cov txheeb ze los yog cov Hmoob hauv no lawv tuaj mus nyob tod. Cas lub qhov rooj zoo li twb qos rau lawm tiam sis kuv tib qhib xauj hauv cas ob niag niam txiv Hmoob zaum hauv, es koj nrog kuv wb mus saib seb yog leej twg, ntshe yog peb cov txheeb cov ze tuaj saib peb los yog li cas no. Ces kuv txawm muab qaib tso rau ntawm cov niag phooj ywg ntawd ces kuv txawm los nrog kuv niag tub los xauj seb nyob tsam yog cov Hmoob sib paub yus tuaj nyob tom peb tsev tos wb no na. Ces wb ob txiv tub los ces wb txawm los los txog ntawm chav nyuag pw ntawd qhib qhov rooj saib rau hauv pawg tsis muaj neeg li thiab. Npab, yog leej twg ne no. Xauj qhov twg tag tsis pom muaj leej twg li, kuv tus tub tias puas tas nws qhib plho lub qhov rooj yeej pom zaum hauv ntag. Ob tug niam txiv Hmoob laus laus zaum kiag hauv chav peb nyob nyob hauv. Es li cas cas wb los ntawd los tom no xwb es twb cia li pawv yaj ntshis ntawd lawm thiab no ces kuv tus tub tias nws yeej pom no, kuv tias nws dag xwb pom, nws tias pom no ces wb sib cav sib cav li ntawd ces txawm tsis tshua tau luag lauj. Tsis tshua tau luag ces hmo ntawd peb rov qab los ua hmo noj ib hmo, peb pw hmo ntawd ib hmo twb los tau ob peb hnub tom qab no peb tsis tau luag lawm lauj. Ces peb txawm rov qab xav hais tias los rau puag tim zos no rau ob peb hnub rau peb mam rov qab mus no ces hnub niag ntawd ces yog hnub niag vas xaum vas thiv tom qab no lawm ne. Ces peb txawm los rau puag tim peb zos loj no ces twb nyob nyob tim zos no tau ob hnub peb hnub ces peb rov qab mus rau puag tim Looj Ceeb ntawd. Ces thaum peb mus txog ntawd ces mam li muaj ob niam txiv Hmoob uas nyob cov zos tsis deb tsis ze ntawd no mas lawv mam li tuaj lauj. Lawv mam li tuaj ces lawv mam tuaj hais rau peb cov phab nab ngas ntawd tias, Ob, thaum lawv nrau lub tiaj ua lub hom phav ntawd cas lawv tsis saib zoo. Thaum ub lawv niam thiab lawv txiv lub ntxa nyob rau qhov ntawm qhov saj zog uas peb hoob kiag ntawd ntag no. Ces lawv mam sib noog hais tias, Ua li ntawd es nej niam nej txiv lub ntxa ntawd nej teem rau lub roob twg lub roob twg no ces cov Hmoob ntawd mam qhia. Cov Hmoob mam tias, Ob, peb niam peb txiv thaum ub nyob rau Looj Ceeb no ces tuag peb muab faus ntawm ntug zos ntawm no ces nej saib ne, peb tiag lub no lub no lub no tiag taw rau no tiag, tes rau qhov no taub hau tiag tiag lub ko taw tiag lub roob no no ces sawv daws saib saib ces ub tej zaum yog lauj. Ces mam li sib nug ces mam nug lub niag npab xav tuaj ua ntawd ces lawv tias, Ub, thaum lawv nrau lub roob ntawd yeej muaj ob lub ntxa laus laus li ntawd thiab ntag. Nyob rau qhov chaw uas peb hoob uas peb nyob kiag ntawd, thaum ub ces saud ces yog lub caj qaum roob ces lawv muab nrau tag lawm no. Ces sib hais sib hais ces tom qab no txawm poob nyiaj ntau kawg coj los kho cov Hmoob ntawd thiab os, hais tias them lawv ob lub ntxa ntawd no mas, ces kuj them nyiaj tag thiab rau cov Hmoob ntawd thiab ces peb thiaj li nyob nyob ntawd los rau tom qab no mab sua pub thawj thiab lawv thiaj li ua ua lawv tej nyuag dab hauj sam tej ces kuj nyob ntsiag zuj zus ntsiag zuj zus. Ces qhov chaw ntawd ces thiaj li ib txwm sawv daws thiaj li ntseeg hais tias, Ub, ntshe yog peb mus ua lub hom phav ntev ntev ntawd mus tsuam rau lawv qhov chaw lawv ob lub ntxa thaum ub lawv muab faus rau qhov ntawd lawm es tus dab tus xyw pheej tseem nyob ntawd pheej los phov vaj phov tsev no. Ces txij lawv coj dab hauj sam tuaj mus ua ua dab hauj sam ntawd ces ntxim li ob tug niam txiv ntawd nws kuj tshais chaw los yog lawv ua tej dab hauj sam ntawd kom nws mus nyob rau qhov ub qhov no no ces lawv muab tshem chaw tag ces kuj nyob xeej ua lawm thiab na. Ces peb thiaj lam nyob nyob lub hom phav ntawd los rau puag tom qab no peb yuav tau av ces peb kuj txav ntawd los nyob rau puag nram tiaj ntug tshav nyob hoom puag nram no lawm thiab xwb ces peb cia los nyob peb tsev xuaj tua uas yog peb lub tsev peb yuav lawm, peb tsis nyob rau cov niag hom phav dormitory ntawd lawm na. Es yog li no, no ces zaj ntawm no kuv txawm muab piav me ntsis me ntsis los xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias cov phooj cov ywg los mus rau nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab ho ua tsaug rau tus txiv ntxawm uas koj tau ntsib qhov xwm txheej no koj tau tham. Es txawm kuv tau muab tham rau tom ntej tom qab tsis raws koj lub siab xav los thov zam txim ntau ntau, yog koj paub tseeb tshaj no thiab kuv ho tham tej qho tsis txog li koj lub siab nyiam los koj sau ntawv tuaj rau kuv. Es ua tsaug ntau ntau uas nej sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug ntau.